Ok. Parce que on va introduction, Fatiha, après, on va intervenir. Assalamu alaikum tout le monde, marahaba mendji watukufu, kaunidunga e page yahatru ya mabedja, leo nganyi ndani ya Appel de la Réunion. Rika udja pvanu, ulihonde zinu ngwekao zidjiri, zintsu zapvira zinu zahe mwananyasi ya ulwawa, ya rilwa hitswa ne gouvernement ya Gozibi. Ngadjo nda mpango watru, ngadjo nda na upvehe Fatiha, riombele dua, raye ra mze wahatru Hadji Iliasa Muhammad, ya rifarikia zintsu zinu ho Poro, Mwenyezi Mungu. Omdjini Mtsudje ya Hambu, Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, amlaze pvema, ndaye na ye mwananyasi na ne maislamu pia. Donc, ngadjo nda na utowa ye Fatiha, risome ze Kul Huwallahu, nge sa ila ridjina ndiso mpango wahatru. Mndru wa handani ngudjo intervenir pvanu wo nde mwanama hatru ziku wangu, Faridi Bashahil. Ye wa pvili nde mzeye, mtoto hatru mze mlaza hahe. Ye wa raru nde mwananyasi, mtoto hatru, ziku hatru, mbaba hatru, Monsieur Hussein Abdallah. Après, ye wa nne, ça sera Djafauni Oumadi. Et enfin, hubaya ye barnamaji hatru, nde mze wahatru mtukufu, mze Ibura Sheha. Donc, marahaba mendji, msanganyo wandru mengo miraru na randaru, yapvo ngarido na hutowa ye Fatiha. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور أبصارنا، وشفاء صدورنا، وجلاء همومنا وغمومنا، وسعة في أرزاقنا، وبركة في أعمالنا، ومغفرة لذنوبنا، وكفارة لسيئاتنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. واكتب لنا فيه براءة من النار وعتقا، واحشرنا تحت لواء من كملتهم خلقا وخلقا. اللهم اجعل ثواب هذه القراءة العظيمة الشريفة، اللهم اجعل ثوابه إلى جميع أموات أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأعذهم من عذاب القبر ومن فتنته ومن عذاب النار. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذه القراءة القرآن نورا بين أيديهم ونورا في قبورهم ومغفرة ورحمة ورضوانا إلى الجنة مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله. اللهم اغفر له. اللهم اغفر له. Naam, o wakati wapvaha ngaridjo henda raishiye e mwanama Faridi, yareleze heli ze ndrongoo zendeleao zahusu ze mouvement zilio pvontsi dju zontsi pia, hususwani e maiti yahe mwananyasi Major Hakim. Sontsi pia ngarizidjuwao heli zapvira, Mngu yamrehemu, na yenu wananya walo akhira, na henu mndru Isilamu eka Mngu apvendze, Mngu awalaze pvanu pvema, yaripvone shari sha ndrongoo dja zinu tsena eka Mngu apvendze. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قالوا وإنا لله وإنا إليه راجعون. Haupveha omhono wa tanga wa Major Mbapale, eheni ya namna ya ulaya mzidjuwao. Hasibabu karumwa entsi yahatru, yeza leo zishindi yeza djana. Yeza leo zishindi yeza djana. Sha raha ne djandisa. Ngam mwesheleo. Entsi yahatru rifiwa pia. Ngamwesheleo mze wahangu Said Hassan wa Said Hashim. Haswa kawantsi mndru ikao yarongowa mdjo kaisa djo kakana mwo. Mze Said Hassan wa Said Hashim, ntsi ndeza djo djiri harumwa entsi yahatru. Izi ntsi ndeza djo djiri sa djo ka Said Hassan wa Said Hashim hakana mwo. Hatsu djo karenge mrongoo. Harambiya eza djiri. Hatsu djo karenge mrongoo. Hamba zinu kazirendwa. Hatsu djo karenge mrongoo. Hamba ka tsi djau Azali Assoumani. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nguna djaliyo mahala walala mze wahatru Said Hassan wa Said Hashim. Mnyezi Mungu ike nga harumwa mbepvo, insha Allah. Ngawe harumwa mbepvo, insha Allahu Taala. Ikao mana ni insisteo. Fundi wa dini kabu, ntsumona. Harumwa entsi yahatru. Mze wa mila katsi, harumwa entsi yahatru. Ndugu Hamada zinu zidjiliye mwana Mkomoro. Ya ulwaya ha mambwa. Yatrilwa mapoubelle. Yabaliwa harumwa poubelle. Yenda yavuriziwa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndrongoo zatsuparo kiri harumwa entsi yahatru. Ndrongoo zatsuparo djiri. E Mnyezi Mungu. E Mnyezi Mungu le balaho. Riswamihi. Ba ritrendelwa na wandru madhwalimu. Riswamihi, ba ritrendelwa na wandru wa upeo. Riswamihi, ba ritrendelwa na wandru watsona imani. Mnyezi Mungu ngudjo mlaza pvahanu pvwema. Amin. Mnyezi Mungu ngudjo mtria harumwa mbepvo. Haswa oyi mwana yafe djihadi. Yapvo mapviyo, ngamkazo yapvo, na hwendelea no muhono wa tanga waho famiyi yahe ya Major, na hwendelea muhono wa tanga waho Wandzuwani, na hwendelea muhono wa tanga wahe Komori. Mnyezi Mungu ngudjo mlaza pvahanu pvwema, insha Allah Taala. Na uprofite, mze wahatru yafariki hunu Larini, Hadji Mohamed Swalihi, ikao hazaliha no mdji wa Mtsudje, yalawa duniani. Ilyas. Ilyas. Ilyas Muhammad. Ilyas Muhammad. Halawa duniani hunu le Port, mdru ikao haka utabiha ne ze ndrongoo zaka uzidjiri zinu. Haka utabiha ne namna dini hatru yarwalilwa. Haka utabiha ne ze ndrongoo zirendwa wa Komoro. Rimwendelee tsena, o muhono wa tanga. Mnyezi Mungu amlaze pvahanu pvwema. Mze Eliasa, haswa, haronesa, harambia, hareshelezeza, eze ndrongoo ikao nde zidjiriyo leo yinu. Wo mumtsudje. Haizo, baada navirilie mbapvi iyo, apvo ndzo nimwelezeni bo wanama wa Ndzuwani. Wanama wa Ndzuwani ngamumrongozoni. Hususwa, ndele jeshi la mndru Mndzuwani, ngamredjeyi. Ngamwandzo oneshelezi. Nde majeshi ikao wo wa Ndzuwani. Ngamumwambiyoni. Azali Assoumani kana uparo swamihi mwana Mndzuwani, fatsuse jeshi la Ndzuwani, nganyi harumwa ajali. Majeshi ya Ndzuwani, haina mndru djuwa kaye Mndzuwani, surtout wanajeshi, kamna uparo ka harumwa amani. Eka kamdjashinda mwaelewa ukaya Major Ba pvale hangamiziwa. Eka kamdjashinda mwaelewa uka Bobosha karitsudjuwa hage ndapvi, hafariki, kadjafariki, kwadjaronesa foto, karitsudjuwa rambedje. Eka bo Wandzuwani, kamdjaona ka mwananyanyu nyoha tsena jeshi la Kindzuwani harengwa. Eka kamdjaona tsena ke mwananyanyu jeshi Boasi harengwa. Kamtsudjuwa kondro tsongo urengwa wengamiziwa ni majeshi ya Ndzuwani. Eka nyi Wandzuwani majeshi kamdjashinda mwaelewa. Yapvo mbili hwelewa. Yapvo mbili hwelewa. Yapvo ngamwambiyoni bo mwanajeshi. Ngamwambiyoni. Mtsilinde e mwananyasi Sefu yalo lapitali yatsongotilwa ufu, mdje mrudi he mwadiso lila tsena. Henye, rimwambiyani, ngarimwambiyaoni, ukaya Azali Assoumani yekandza Mndzuwani. Azali Assoumani, fatsuze handza jeshi lendza nvuu la Kindzuwani. Swalima Twalihi harambiya zo. Tsikandza nimwambiyeni bo mamilitaire, o wakati udja. O wakati udja. Militaire, tsieleza. Ngawe yapvo, usaidiye e sharia shahe ntsi yaho. Mwanajeshi Mkomori, ngawe yapvo, usaidiye ye mipaka yaho. Mwanajeshi Mkomori, ngawe yapvo, usaidiye ye maraisi wahe daula wendza haki. Ye mwezi 26 tsiyonge djao. Ye mwezi 26 tsiyonge djao. Yo ndo mwiso he sharia sha Azali Assoumani. Ngarimwangaliyaoni. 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 Haswa kamdjaparo hafadhwi raisi, wontsi piya waulwa wafu. Kamdjaparo hafadhwi frontières za ntsi, ye Maore nde zayo. Yapvo tsika udja nimwambiyeni ya mwiso ya leo inu mwanajeshi. Ngamwambiyoni kadu ya saya. Apvaha inu mdungilo ngamurwa yao. Ngamdungilo ngamdzihwao ha mabwa. Mdungilo ngamdzihwao ha mabwa itsona maana rambi. Asoro hembwa zindza maana. Yapvo, wanajeshi, le 26 mai, ika ulazimu rangu apvaha inu, mdjuwe za ufanya, tsimwambiyani, tsizamba, ngamdzirépéter. Ulawa jeshi yandziha baruwa ha démissionner mndru ka ulaya. Yo haki ya mwanadamu. Na mwandzihe ze baruwa zahanyu. Baisha yanyi majeshi ya Ndzuwani, na mdémissionner mwenzani. Yo kuna ufungwa. Yo haki ya mwanadamu. Mwanajeshi Mndzuwani, mtsike ntsi yapvo, mlinde hata le 26 mai, ba après le 26 mai, eka Azali Assoumani nge yapvo, ngapvo djoka hatwari harumwa entsi yahatru, rahana raha. Harumwa entsi yahatru, ngapvo djoka hatwari, rahana raha. Apvaha inu, nge harumwa doute. Sha après le 27 mai, kana uka harumwa doute. Apvo hapvira. Sha zo mimi mwambiyao, ngamina uhakikifu. Hama nde heli nkozamba. Ke mwezi 26 ya mai, tsizamba ngamzambo, Azali Assoumani ngudjo roha harumwa ezi, hau eka katsuroha ngudjo ka foto. Tsizamba, ngamzambo. Yo ndo pvande nakahudja harumwa ze nyafati ni zite. Ngamdjuwa harumwa makarambili. Ngapvo makara mbili ntabishao. Nde makara yahe daruwa yapvehwa ni mzungu. Yahe gashi yahatru. Sha ntsu endelea hakuu. Sha ngapvo bo wandru wararu. Riwana bo mali. Hususwa ndami, ni kwetu rehani. Ayi. Hususwa ndami, tsika Maore. Tsindjia harumwa ze télévision. Tsifanya ze conférence. Nyi wa Mwali ngamdjuwao. Rimbehani harumwa shehira. Zo nimwambiaoni leo bo Mwali, ze ndrongoo Hamada Madibo leo yafanya. Eze ndrongoo Ikililu yafanya. Eze ndrongoo ye ambassadeur Mwali yaka Farantsa yafanya. Usubuti mwere wa barua hama nda yila. Ye mbeberu yasubuti yarambiye uka karitsina droit ya exploiter pétrole yaha. Yusubuti urambiye ka haina sadjuka zarifanye ndrongoo rimtsahe. Barua hama ndiyo yahadja. Bo Hamada Madibo leo. Bo Ikili. Bo ambassadeur Mwali yaka Farantsa. Mwatsutowa ye barua ila rayiona wakati wu. Mwatsufanya djawabu raliona. Mrendeha maadui yahe ntsi ya Komoro. Sha hahweleza. Shingazidja mbapvi yo tsiyeleza, tsikwandza nimwambiyeni, ka leo yinu, karina uparo ka tayari, rimtrendezeni nyo wararu. Apvaha ngaridjotsaha wa Mwali wandru wadjinda. Sha tsi ndanyi, mfanya erreur, faute. C'est une faute grave. Ye barua yila, ya mwangamize Komoro. Tsena mwangamize Komoro, mwangamize Komoro, karina uparo tsaha rimwoneni mtrende tsena bo Hamada Madibo leo, bo Ikililu pvani, nani ambassadeur Mwali yaka yo. La, hatwari nene mwafanya. Ngamwendeleo mbapvi tsena. Nimwambiyeni ukaya ye Komoro, ribakisha ntsi utsashi. Ribakisha ntsihu 44. Na Azali ulawa. Ze ntsu 44 zabaki. Kapvatsi mwana Mkomori ibidi harumwa ye safara yinu yangulwa. Rangu mdrumshe, udja mdrumme. Hususwa nyi wandru washe, ye mbwana yinu yahanyu. Ye mbwana yinu wandru washe yinu yahanyu. Hasibabu mdrumme kadozaya. We mdrumshe wendo ufwa lapitali. We mdrumshe udo pasula nayi. We mdrumshe udo tsuparisa dalao. Wandru washe. Ye mbwana yinu ya sontsi. Kanyi wendji. Nedjuhe. Ba kapvatsi mdrumme kofanywa césarienne. Kapvatsi mdrumme kozaya. Ye kozaya mdrumshe. Ngarandzo hasontsi bo wa Komoro. Bo wadzadze wa Komoro. Mhime hanyu ntsi piya. Ye mbwana ze ntsu 44 zabaki zinu. Eze mbwana ngizo ndzindji. Na mtsobaki masihu mdorenga magara ndo mepasua. Na mtsobaki masihu mdorenga magara ndo mwerema. Mdo onesa Azali ka ngandzo yalawe. Mdrumshe Mkomoro, wende mdzadze. Mdrumshe Mkomoro, wende utabiho. Mdrumshe Mkomoro, wende usomesa mwanamme. Pvanu Farantsa mara femme seule, yafanyiwa Farantsa femme seule, ndapvo kawadjuwa kaye mdzadze nde mwendza mwana. Mdzadze ndo urumwe duniya. Farantsa kawadja waheya so homme seul. Yo exemple kandza nimnikeni. Yapvo hasontsi piya, ro wandru washe, ro wandru waume, ze ntsu 44 zabaki zinu. Ngarendeleyao, mpaka Azali, le 26 mai, henzahe, zo ndizo randzao. Hata le foto ilo, karidja djo omba ke foto. Sha ngapvo wandru walo na mvura hana si wandru wazifanya. Wanama opposition. Ngamumparoni hanyu ntsi piya. Ma opposition mlo harumwa ntsi yahatru. Otswana za hamba tsirongowe. Untsi wakati wa hudja, ridwa milo kaya rika harumwa dua. Ze dua zo ndjema zo kweli. Sha Mnyezi Mngu tsi nde hali iyo. Mnyezi Mngu tsi nde hali iyo. Hamba usome dua, undjo ndziani. Mnyezi Mngu harinika akili. Mnyezi Mngu harinika mihono. Mnyezi Mngu harinika mindru. Efasiri yapvo hindri, rimombe rindjo ndziani. Batsikira hadalwa. Kura ukantso dahoni haho tsodo swali, udhwani ka Azali ngudjo lawa. Kura ukantso dahoni haho tsodo toa Fatiha, udhwani ka Azali ngudjo lawa. Izo ndrabo. Towe Fatiha. Re bismillah. Risondziani. Rambe Azali ukaye Komori kwatsuhandza, kayiriwe ni zaho. Haizo, ze makara izo pia nakandza ndje pvapvi, ngasi wendji wandzo warongowe, tsena hendelea hule hakuu, ngamdjiyo yapvo, naomba ukaya, ngamnikoni sûreté mkale 26 Azali kano kapvo, hawuka yapvo djuka foto, na nyinyi ngamzambo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mais je dois faire deux mots, trois mots en français. Ça, c'était en comorien. Je voulais rappeler Monsieur le Président Macron, qui est aussi mon président. J'ai écouté votre discours avec vos journalistes dernièrement. Mon président, vous avez compris que l'Europe ne peut pas vivre sans l'Afrique. Vous le savez. Et vice-versa. Vous l'avez dit. Et c'est vice-versa. Un élément important. Dans 10 ans, les 14 pays francophones, nous serons combien ? Nous serons 300 millions. Vous, la France, vous êtes combien ? Vous êtes 68 millions. Un quart de la population africaine. Et vous savez très bien que l'économie fonctionne avec le nombre. C'est nous qui ferons la France de demain. C'est nous qui ferons la France de demain. Mais Monsieur Macron, mon président, si vous n'êtes pas capable de changer le paradigme, de soutenir des présidents légaux, de soutenir des présidents élus, attention, Monsieur Macron. Monsieur le Président, que j'ai voté pour vous, que je suis francophile, c'est de vous rappeler que l'Afrique, ce qu'elle veut, l'Afrique, ce qu'elle veut, des présidents qui sont élus dans la démocratie. L'Afrique, qu'est-ce qu'elle veut ? La constitution qui doit être respectée. Monsieur Macron, vous êtes quelqu'un de pragmatique, je le sais. Vous êtes jeune, vous aimez cette France. Je suis venu vous faire un rappel. N'oublie jamais que l'économie fonctionne s'il y a le nombre. S'il n'y a pas le nombre, l'économie ne fonctionne pas. On n'a pas besoin de beaucoup de choses. Les éléments que nous voulons. Président élu légalement. Constitution respectée. Et ensuite, nos matières premières qui doivent être exploitées dans nos pays, mais pas en Europe. Dans ces conditions-là, nous serons gagnants-gagnants. Et ce n'est pas la peine de sortir la lettre du gouvernement socialiste, une lettre qui est envoyée à l'ambassadeur comorien en France, qui a caché cette lettre jusqu'à aujourd'hui et attendre aujourd'hui pour nous sortir cette lettre. Non, vous savez très bien que la légalité, c'est quoi ? Les Comores avec trois I, quatre I, pardon. Vous le savez très bien. Vous savez très bien aussi que l'ancien président Ahmed Abdallah Mohamed Sambi a délimité nos frontières. On vous a proposé, vous avez refusé de délimiter nos frontières. Les Allemands, qui sont amis avec vous, ils sont venus avec l'accord d'Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ils ont délimité les frontières. Et c'est pourquoi nous disons, nous savons nos blocs de pétrole. Nous connaissons nos blocs de pétrole. C'est nous et vous. Surtout moi, en tant que francophile, j'ai pas besoin d'une autre puissance venir aux Comores. Je n'ai pas besoin de la Russie pour venir dans mon pays. Je n'ai pas besoin de la Chine pour venir dans mon pays. Je n'ai pas besoin de l'Angleterre de venir. J'aime la France, je vis français, je reste français et je suis un francophile. Ce que je demande, c'est le bien de cette population française. Parce qu'on veut vivre ensemble. Aujourd'hui, nous sommes 500 000. Plus de la moitié se trouve aujourd'hui en France, qui est comorien. Chère France que j'aime, chère France que j'adore, tout le temps je suis là en train de vous prévenir. Il est temps de changer le paradigme. Il est temps de changer le paradigme. Merci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Après avoir écouté mon frère Farid, Nous allons passer la parole à mon papa, Mze Mlazahahe, qui va nous traduire ce que mon frère venait de dire en comorien et qui va nous rajouter aussi ses idées pour pouvoir en bénéficier. Merci beaucoup. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wananya wahe Komori, ro walo hondani, ro walo pvondze. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala harambiya oharimwa omswahafu wahahe wahatru: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله العظيم. Ewe nge, rika hwandza osiku wa leo unu, hele dzina lahe owananyanyi walo La Réunion, ritsanganyihe si nanyi, risharikiye wo mswiba pvandru wa mwana wahundra e Komori, ho uralwa hitswa he mwananyasi Major Hakim. Mnyezi Mungu ngudjo mlaza pvema, yamrehemu, yamughufiriye. Zo sisi raka hwandza rambe. Leo bo wa Komori, mwelewa. Ndo ukaya leo kotsu zimiha hamare. Izo nde namna mngazidja hamba. Leo kotsu zimiha hamare. Hauka rimwambiyani uka wavulana wanu, Asumani Azali, nele djamvi lahawo wanu makufari. She itrendwa shafanyiwa Major Hakim, shila oharimwa ze ntsi za kikafiri kazidja paro fanyiwa. Fakaifa leo, ntsi ikao leo ngedjinasibishiyao yokaya wala maislamu. Ula tsi usilamu, ulo kafiri, ndo wafanywa upvanu pvanu. Haukaya Major Hakim, Mngu namlaze pvema yamrehemu, ola mwanadamu. Tsodjoka ulazimu leo, wanadamu wahahe mustehi. Rambiwa ukaya, كلكم من آدم وآدم من تراب. Ola mwananyasi wa damu. Ona damu kaudjastehilwa. Ola Islamu. Mwananyasi Islamu. Osilamu kaudjastehilwa. Ola mwananyasi wa Shikomori. Wo Komori kaudjastehilwa. Ndrongo ndraru. Haki ndraru ikao leo Azali nele djamvi lahahe kwadjazistehi. Wahundru no msaada waho wambo ukari wo wanazioni wasoma dini. Eye dini mwaisoma msomo dini hindri? Mwende mka Miswiri, waka iho wasomeza Firauna. Rona mufti yaka pvala, yaka uwaliki, yaka hwe hantsi Azali. Enda ka Miswiri sha zo yasoma nde za Firauna. Adja hamwe hantsi zani Azali. Leo, pvadja yamba henda somo Madina, Msalimani. Hadja leo ngarimlindao rimwishe yarongowe. Yarambe wo Silamu. Sha ngami mhara, ngami mhara ukaya, E mufti, yamba uka utsende uingariya makufari, yapvira yaenda yawaingariya. Yapvo yende hama ndawo. Yapvo kana hamba ndrongo, enge hakana hamba ndrongo hadjozamba. Basi ngarimwambiya woni, ukaya, namdoze, ba Mnyezi Mngu ngudjo mbariki, ye mwana hangu Musawi, hamba uka raha kamtsi wadu, ngamdjo uka wadu, yesa ridjo waswili wo bangweni kiyama. Amba isa yo ndapvo mdjo uka wadu. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. O usiku uwo ngapvo nyiso zidjo uka ndzidu. Nizo ndizo nyiso zahe marenda nayi. Wawo ndani. Zo raka handza rimwambiyeni pvanu, rimwambiyani ukaya Mnyezi Mngu hahisa, ngupiho ye lami yahahe, yadjoka humtiyani. Bo Azali, ndawe ne mustora yahaho, no wandru wa udunga. Ngamdjo hufa. Ngaridjo honana, o bangweni kiyama. Na sisi wa Komori karina humswamihini. Mnyezi Mngu namswamihini, eka ngwandzo sha si isi, ezitrendwa zi mrifanyao zo, sisi karina humswamihini mpaka ndo usiku ridjo hwenda pvo bangweni kiyama, rihundru mwe hantswa à genoux yapvo. Mwe hantswa à genoux yapvo. E makaratasi yatolwa. Mwambiwa bo Azali, wadjo handisa randzi Apache, Fumbuni, wa mndru ahitswa, idje Faiswali, idje Muti, idje Major Hakimu, mtsona ndrongo itso wahitswa. Osilamu wamba mndru ye wapaha, mndru ngudjo ndjiya, udjo tilwa mndroni, fakaifa mwanadamu. Mwanadamu ikao Mnyezi Mngu haka urongoa harimwa ye Kur'ani hamba uka, ولقد كرمنا بني آدم. Wone mndru leo nyinyi mwavaliya. Mdje mdorenda wanadamu nayi. Karidja mswamihini. Karidja mswamihini, ze ndrongo mzirendao, o wa Komori, o wabihwao, o wafungwao bure, o wapvulwao ezitswa. Ze ndrongo izo ngarimwambiyaoni, maudu mtsidjo amba ukaya, karidjo nda wandru warambiya. Bawa, Mngu ngudjo mlipva ndo Musawi, wamba ukaya, hari, ye anketi ngefanyiwao. Anketi ya Sambi randzi inu maha mine yalo yapvo ngayendao. Ya Abdallah Agwa ngayendao. Hata ze anketi izo zontsi piya. Pvanu zo sisi randzao mdjuwe. Ukaya mtsifanye ukaya ye Komori ibaki na daba. Le daba labaki Komori ndanyi. Au ukaya mrende ha makufari, mrende ha marenda nayi, mrende ha mabambi. Maudu ntsu ya kiyama. Maudu ntsu ya kiyama ndo pvandza mwe hantsi zani. Na nyinyi ngamwambo ye kiyama ngiyo hule. Kayitsi hule. Ngiyo karibu. Ngiyo karibu nanyi. Ngiyo karibu nanyi. Au ukaya ngamdjoka ufa makafiri. Ngamdjoka hufa makafiri, ngamwambiyoni. Au ukaya, Mtrume hamba ukaya, zindru zili, eka ngizo zema, yapvo wo umma nguwo mwema. Ndo wanazioni, no wandru wa yezi. Eka zindru izo zo zili, zimenyeha, yapvo wo umma umenyeha. Ewe nge mmenye wo umma wa Komori, hami, ranyi, na wamba wo wanazioni. Tsi ndo wasoma Miswiri, tsi ndo wasoma Madina, wasoma Madina wende wasoma eza Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, raisi munafikina, wasoma Miswiri, wasoma eza Firauna. Izo ndizo mwaja mzifanya oleo. Sha ze twabiya zafanyiwa. Major Hakim. Ikao Mnyezi Mngu hamba paha, au nkuhu, eka ngayitsindzwao. Mndru nanuwe sho ndrendo, ili ye nkuhu mndru yadjo ka huyitsindza. Itsidjo taabiha he sho nonde. Leo mrenge zo nonde na zigongo, mreme wanadamu, zisilamu, wananyanyi wa shikomoro. Ike apvo nyinyi ngamlindao ndrongo itso ndo mndro, apvo sho mlindao ndo mndro ngamdjo hundjia. Ewe ngena mdoze randzi ndapvasa, mpweze nyile, ba e goudron ya Mnyezi Mngu isetilwa ngepvihwao. Itilwa ngepvihwao. E mwanangu Musa wi hamwambiyani, mwamba nukaya, raha mtsike wandru ba ngamdjoka uzidi udu raha nuwo bo mdobi, bo Msaidiye ndawe na, yoda wa ministre, ndawe na Dhul Kamal. Ze ndrabo leo, mwahadja, ikao leo, mdjanga, sisi wa Komori sari mrambuwani, kanyi makufari. Ewe nge yapvo haina mndru, Mnyezi Mngu haramba ukaya, e makufari wo mwiso wahawo ndo mroni wa jahannama, wo ndo mutumawo, wo ndo mndro huhundra. Yapvo tsika hwamba ili leo owa Komori wadjuwe ukaya ze ndrongo zafanyiwa, ula tsi usilamu, ula tsi unadamu, ula tsi ukomori, sha ulo nyama. Tsena zinyama ikao, tsi zinyama pvoko zo uliwa e nyama hazo. Ze ndrongo zafanyiwa e mwananyasi Major Hakim. Ngamdjo oharimwa le funvu lahe vaccination. E vaccination, yambwa ngamwendo mwafanye, ila tsi nde idjo udja ne amani oharimwa entsi iyo. Ngandzao mfano wa vaccination ye miyo yahanyu. Namredjeye ha Mnyezi Mngu, mwombe ze dua. Ba yapvo ndo, sha uwade uwo kona ulawa ha vaccin yahe Shinwa, hau yahe Marekani, hau yahe Mrusi. E vaccin yandzo ifanyiwa nde miyo yahanyu. Nyi wandru waho e muftora, nyi wandru mwambo nyi maulama, nyi wandru wahe al-Imamu Asumani Azali, mwambo ukari nyi maislamu. Mfanyo wo kufari unu. Namredjeye ha Mnyezi Mngu. Namtubiye ha Mnyezi Mngu, ndo wo wade wodjo udawa. Sha ngamumlapviyoni, ndo wodjo uzidi. Na mwazifanye ze vaccin zo hata, baishe mzifanya nkado shihu. Raha, mwedja rantsi ze twabiya mbi mzirendo o wa Komoro, mamuslimina wa Komoro, basi Mngu kana humtolani uwade. Owade ngotsi ngodjo kaya. Ewe nge misiri ibulwa, namredjeye wo misirini, mwende mwaombe ze dua, basi ngudjo mtoleyani ezinyama zizo. Izo ndzo ndrongo zi yaka uziria. Leo hata mkamba namwende misirini. Namwende ha windji ho misirini, mwende mwadjuhe, mweswali ze djumwa, mdjuhe, mhime, mwambe ukaya Mnyezi Mngu ritoleye e makafiri yanu, urereye wandru, wadjo uhozwa nisi, wadjo uka zisilamu. Ba Mnyezi Mngu ye wa uomba. Ba ze dua mdjo ziomba, Mnyezi Mngu ngudjo mnikani kabuli. Iyo nde risala raka hwandza ribehe, ili leo wananyasi walo ho ulemenguni wadjuwe ukaya ezadjiri Komori, zila zifanyiwa ni makufari wa Komori, sha kazidjafanyiwa na maisilamu wa Komori. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, kwezi watukufu. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati wa pvaha ngarendao harumwa e ntsi ya Ndzuwani, Rende raishiye mze wahangu, Hussein Abdallah. Mbaba mlezi, mbaba mwinyi le tanga. Sisi rabaki pvanu si ndo wana hahe, wananya, wadjomba hahe, rawahimilia, apvo ngeye ngaritsengeleyao riishiye emakaulu yahahe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wananya wa Ndzuwani, sisi mwambia ntrongo nyengi, mana kabla zinu kaza hijiri wami zinu kuntu. Msijua pia amba mwananyangu muhwairo Salim Abdallah, aulawa harumwa régime halini mrenge dahoni, ulo mtsindza malavuni, uri nyombe wa djau halini. Be, iyo ika hairi mana ishi mpila rishi para, rishi dzihiri. Be ini ya safari ini qualité amba yo kaparo kabwa hanu. Ta waloiro Mayahudi, wakati pvaka mndru akozulhana fête na wandru pia omdjua, washi Hitler, uwo aka miongoni mwa makufari, waye akostahi unadamu, mana akorenga umwanadamu amgauza maji atiliya mavuruku wano. Beka paro renga mwanadamu amfanya hali uri nkuu. Yaani, quand même akwejua amba ule mwanadamu, akastahi unadamu uwo. Mana mwanadamu wastahiwa na izumbe pia. Basi ta Hitler, akastahi mwanadamu. Ikamba leo, Azali kashinda stahi mtairo, mtairo Azali. Tsaparo yelewe ntrongo, mtairo atairo wa dzina la imamu mdzima, ikamba kasubutu astahi ubinadamu. Be pour lui, mwanadamu yo nkuu. Vavo ntrongo de Wandzuwani, leo tsi mwanisona tabia urizini. Be ntrongo moja de mtrayo ni ya uhaya. De ivo amba wanyi, mwahikia tu asija pia msienda mwende mba msulo, msienda mwende mwamwone, msienda mwone ntrini. Mndru mndru fête amba ide andu ye Ndzuwani. Pvanu andu wa Ndzuwani ntsuka mba ya wandisa de leo. Rasa taka kairwa raisi. Msidala amba umwando wa ihurenga pouvoir. Airenge, ahuambia Wangazidja amba, na mwaipara Mndzuwani amba na mumdzise naka, arongoa amba, ndimu, ilazimu ni mumvashi, aende tsana. Be herongoa ndimu vavo na mkena waye, mana uwa wavani. Ahada majeshi pia yakawe ya Shindzuwani. Ambia amba, aringia magari, wavaya, maministre na wala ambia, basi vani renge pouvoir. Aja kentsi atuwa vele à la retraite na wafanya. Kustiza ita Ndzuwani, aisa arenge pia pouvoir. Kula mwana jeshi amona amba Mndzuwani, ano kwa hanu, akufa mashwara amua, haraka, haraka. Izo zimwijiri ya Kombo Ayuba, vo zuzi. Waika kana pouvoir na amua. Amua afanye manœuvre za pia amua. Vavo intsi ntrongo mpia. Ila Azali tsile mpia ako lazima. Ashira ahade Mndzuwani. Ke lazima ni Mndzuwani amwelewe Azali. Aikia Azali aju. Basi imijuza ya de vavo. Sukuwa mndru akiamba Azali asija, usona mndru asubutu tia lukota enda amba asoro mwangalia Azali. Ba ntrongo witsa ntrini wawe bo Mndzuwani. None ntrongo wasi wangine rona uhaya. Vo zuzi, mshuhudi amba Muhammad Djanfar afu, wamtsika La Réunion, mtsireme mbio rene rimdzi, basi tsi pashia kwasa kwasa uri clandestin, de na jamaa ore mandri, asinzungu hanuwe. Imana ntrini asinjua amba, wami tsitsojua, na kandzuwani, na kubali ahenda hizi na mgodo. Ajambia haraka, anuwe awa mtwe mushi. Tsami lonsi tsiregea La Réunion, haldaha. Vavo ntsani mwambie namba no, Azali waye asijua zo azirendao. Azali na mtafadhwali, asija hi muhadani. Welewa, ikamba leo, wandru wa Mtsamudu, mkentsi amba kula mndru asi, jami amba dipe langu lisizilie mezazo. Pare mndru ashi Mtsamudu asubutu asifu Azali, vanu usumsifu harimwa indzia de ivi. Azali kufuru ntrini de karenda Indzuwani, na herenda Indzuwani ya rende na Mtsamudu wajau. Azali kula ntrongo aifanya. Wamtsiseli we ntrongo ntrini, leo Mndzuwani atsao Azali amwambie tsena taelewe amba vale Azali wandriwa. Yo wamtsisenda vavo mana Mndzuwani, wotsi mndru bebe. Mndzuwani, Narongoa amba pvwa faraha ni kamili kamili amba mkasizwa. Mana Mndzuwani, pvwaka wakati waka wa udu. Na Mndzuwani haka hara unyongwe. Leo Mndzuwani asikubali afanye unyongwe, pvapvo ili ntru ulwani, Mungu anihentsi haita ona para leo, inshangidzao. Mana Mndzuwani, le mtru aenda mbio, aelewa amba Mfarantsa wo mtru mwina waye. Afanya jitihadi ta Mfarantsa alawa. Hahukamba Ndzuwani msipara amba ndo pvahanu pvwaka nkengele nyingi. Nkengele zo zikulwa ukumosha pia. Na wantru wa Ndzuwani wazipvua. U Ndzuwani ma légionnaire pvao ndo pvahanu yakokentsi. Wajamba, wala wa Ndzuwani kabla ya uhuru, na wala wa Ndzuwani amba kako subutu wapvira Ndzuwani. Yo pia Ndzuwani, Mfarantsa wejua fete Ndzuwani, amba iyo mengoni mwa wantru kakiri unyongwe. Leo kweli hazalaki amreme ningwe, hali mtrendehe pia warumwa wahe. Usipara mwana shi Ndzuwani asubutu anlingia na mkoba hale, ganga la mwana. Mwana wangu takfini kamba, uona kofikira amba, atsoilo amba hazalio nda mndru ya handa ya bahe. Bahe uparwa na iparalizi, uyo hazali mengoni mwa wantru wafanye ntrongo iyo. Bahe aenda ta surnommé amba Ahmed Mzungu. Ikamba ikaka Mzungu, c'est pas vrai. Ile uwatwani. Wo nde uwatwani wekiwa he Komori. Atsonga, aenda ta aremwa na AVC. Yo uwatwani, na mtru afa ntrongo zo ndo unafiki wa Azali. Alors, pvao tsiselewa leo ikamba enda mvingi mkoba, leo atrende hade mwana mbwaye. Pvao tsiselewa amba ntrongo ilo ifaraha ilo ntrini. Mana namoro hwamba, Azali mkini ugangi, ugangi zo ntrambo. Ntrambo ugangi yo malambe, yo ntrongo ya shimalambe. Namoro hwamba mkini, pvwa wanazioni wa dini, fale pvwa mwashoni wa dini Komori, ne wantru wasenda hisoma ha Firauna, wahenda wasenda hisoma Maka na Maka hunu leo wantru walo pvale wale tsi wantru, tsi wadjema za mtrume. Walo wantru waiba itroni yantru. Alors pour eux, jitihadi yao, watsaha wa instaurer shintru amba mtru asimpare dzina mtrume. Yo nde ntrongo waenda nayo hule. Alors tsiselewa amba wantru nde wao, mtru atsodja anambie jeje. Mana uleo mfalume alo Maka. Djela aka mwanadamu, katsoka amba kula mtru ajua amba ule waye umvendza mtrume wo nda adui wa. Leo kwa parukia mtru adui wa mfalume wa Maka rahana mu Iranien. Sabu no, sana mana ntrini, mu Iran, quel que soit i hala afanye idini yahe, waye ufanya Uislamu, waye mvendza mtrume. Iyo ntrongo amba, ilazimu ani mu Iran, mtru wontsi atsorongoa amba mu Iran wa peu, apvo nde shintru hale. Iyo nde ntrongo Azali ifanya. Azali lo mwandzani wahe nde mfalume wa Maka. Sabu no, mana ntrini, lo katiri uri waye. Alors, pvao wamtsiselewa, Mndzuwani amba, ntrongo yahe ntrini, waye na adui wa mtrume, au ntrongo ilo pva ntrini. Moi, je ne comprends pas. Mtru akubali, mtru ofeta amba mtru wa peu, tsi mtru wa dini, ukena na wandzani na waye. Ne rongolwa amba usikubali wakana mtru tsi dini moja na wawe. Na Azali wo tsi dini moja nasi. Nyangu hale tsi le leo. Pvapvo, tsishinda hula kwa nguvu mana msijua mtru mu. Mana mi mtiti tu wa mi mtru mu. Pvapvo nsisi ya pvapvo. Ne ni mwangalie mwana wangu Djafauni, labda tsushinda aendese mbeli, aeleze pvapvi, introngo ilo duniani ta mtru alo Ndzuwani aelewe, zitrongo zilo mana tsiselewa. Ndzuwani hala afanyao. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngadjuwao ukaya omhono mme weremwa, nano mhono mshe wo ushemeza. Apvo ngo wakati wa pvaha, ngamwendo ohahe mhuu wangu. Harumwa ye le bavu la Mwali. Ai. Ai. Ndzuwani. La Ndzuwani. La mimi. Rinende ra ishiye emze ya vumbula pvanu apvaha, rishe izo adjoka urambia eka mkapvendze. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alaikum salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba ikamba ni wapara kula mndru ikamba ye mwanadamu. Msiba ikamba wapara Maislamu, wapara wa Komori, wapara wa Ndzuwani, wapara wa Hada, wapara ifamiyi ya Major Hakim. Kama daza ngula pvanu djulihana ha dzina la Bakala. Yaani, unu msiba watru wontsi piya. Unu tsi msiba wa ifamiyi yahatru. Ndo unu mwanadamu, anika pvola zihaki za shubinadamu. Zele dziwa pvani beni mashadidini. Haya. Haulawa hama mtru kana dura itsoko yentsi. Hama mpuhu. Bwana unu Muislamu. Kafanywa zo za lazima ni Muislamu afanywe zo. Wandru wandru wafutsiwa ngama, wamvutsu moni, na zinguo zile kamba nde afia nazo, na sachet, na ntrongo ikamba afanywa zo amba kazina namna ya ntsini ya ushinda tandru azirongowe harumwa tengwe hali. Halafu, ziyo para pvani isirikali ndo yarenga mateka Komori. Wasubutu wahimi, harumwa micro, harumwa radio, harumwa télévision nationale. Ani, hali dzina la Beruri mdru amba wo nde mtru ikao amba ndalo na hifadhwi hari ya ntsi yahatru, wo nde directeur de cabinet wa Azali. Aja hima harumwa amba bwana ule ule yafu ha malezi. Yaani swafura nde ya mrema. Basi naka swafura nde ya mrema, kumvingi wana nao hao djemazani. Be mndru asifa ha swafura. Halafu wandru wadzame ukuhari. Trongo za 2 heures du matin. Wandru ndo watsimbe ngama wamtriye, wala kawamosa, wala kawamfanya trongo itsuko yontsi ikamba yani ipatana na mndru Islamu. Ntsi haki. Mafundi watru wazanye safeti. Amba kayaka namna yangina ila la wandru ndo wamfutsuwe. Wajue zo kamba nde za hijiri. Wajue amba wale mbani. Maana ani sidale. Amba ni kabla wandru wanu wafanya zilzila hale. Wazungusi wandru wamba, unu mndru akwenda Maore. Haya, hafa baharini nda paruhana, halafu ndo wandru wenda wamdziha hule ko. Haya. Zisha wakati kamba zindrongo zivenuha, ari zilawa, hata wandru wa Mirontsi, ikawa amba ni zi profite ni mwa wakishuhusha baoni pvani. Niwambia amba wafanya zo zaka lazima nizifanyiwe. Warongwa amba wasondo futsiwa. Isi kamba pvale pva mndru twajadziwa harumwa mahaburi yao. Wala taka sijomba ule de deni. Wakati wana amba wasondo futsiwa, i armée ija. Ija na zibunduki, na imizinga, zila lacrymogène. Be alhamdulillah rabbil alamin, wandru wa résister. Amba kaina ukiri. Ina za katu halinkama. Pvani djeli kamba wandru wanka kamfutsiwa mtru unu, ratsuja rambilwa tangu amba pvale, ba pvale, hata wa Shivani, ratsuambilwa mkina amba taonehana Maore, ratsuambilwa pia zitrambo za dunia pvale. Iyo nde ntrongo amba pva wananya, ikamba wana shakali wamba sabu pvale bugusha hayati. Netsena haki. Pvapvo naka i sirikali ya madjendo ni kwamba ndilo pvani. Naka kweli bugusha hayati, na mrenye se ntrongo. Ikamba mndru asitoa indji nini, shakaline, imwone bugusha alague. Alague na wandru ikamba wadjema zahe wandru ni. Mana iyo haki wakati kamba mndru arenga abaliwa. Wakati wandru amba pvala sondo onehana ko. Na ruwa one pvavi wandru wao, rono wadjema zahe walague, warongoa amba pvale kulwa, kakafa. Lelo iya haki wasiurongoa amba, kasimdjua amba pvale anamu au aulawa. Mana tsi zani za kojo za mpara ba pvale. Haya, isi kamba zipara na wandru wangina neta karsi zijua. Pvapvo, Belwa djarongoa handa namba asikwa na sofra. Haya. Basi wana ntrongo ile kayakiri, Makomori kawamini ntrongo ile. Haenda afutsula, pvapvo wana mvele hanono. Ajanuwa maha pvale, agigirishana, pvaka mgombano baina ya waina, mndru mwana mrenga hahe mwamtia menoti mwa mvingaji harumwa behe wala majeshi, kana ishongo shitsoka ushontsi. Katsonga ngamba de Faisal pvala amba kavula bunduki mpinga kakata na ntshini ta, na balu moni ko na ntshini. Mndru mdzima ndo kwa hako djodjikisha na ntshini na kamilite ndzima. Ana ika amba ifanye namna iyo. Na ika amba pvapvale pvale kola kana nguvu. Eva vwa afa mati kama vile hawa djema zahe. Mana ntshini procureur kaja. Ha? Mohamed Amani, procureur, Mohamed Abdou, kamba kuna pvadjiri mna ntrongo halini kamba pvalo na zi. Silence radio kamba sita moja kamba mtra, mtra sinkia. Haya. Hapa presse wa una ivo tsiyo ile kayakiri tsena. Yalo no ile pvalo simona Msaidie tsi wadungamana na deni na Zul Kamal. Sisi amba pvale ministre des Affaires étrangères, we shahidi hana na crime ya hidjiri harumwa ntsi. Eno wandru wa Zulu. Wanu wandru wa babai hata kasi jwa wandru wikamba ndwa eno go. Watsaja mbi wandru amba, pvale rija na mhono wa tazia. Na Zabelo arongoa zo zahe. Haya. Nono akataja arongoa, indirectement amba pvale Belo amba ndrabo. Mana hadja rongoa amba pvale bagarre ndiyo yafanyishiha. Na Belo harongoa amba ile malezi. Wakati avigwa da discours de sofa. Haya, Msaidie hadja harongoa amba zo Belo harongoa zo zahe, bezo tsi za sirikali. Haya. Pvani, yaani lelo amba, yaani, ini sirikali ya mafujari, wala kaisina hali yangina ila, yaani ya haki leo, ya haki leo, wantru wawane na ihazi namna pia. Ha? Azali zini tabia zahe. Uwa mwanadamu hali nafanya hama shinyama. Isidali zamzo wantru wazirongoa pvani, kaulana na apashi. Yudi handani rayona. Rayona masiwani hatru aura rayona harimwa idunia. Amba pvaulawa mwanajeshi. Halafu arungiwa harimwa magari. Asizingisiwa na umwidji wa yezi Moroni. Zini tsi miujiza, zini zafanyisha pvanu leo na Azali. Adze amba afanye inamna inu. Pvanu wasika sina hali yangina ila leo, mtru unika amba pvani alawe masiwani hatru pvani. Hazi namna zontsi pia. Asomo mna kutsana ni hanidze. Wananya, ika wamba ni nde Wandzuwani, ika amba nde walo na waye, nde wamshangiriyao. Ngani mtru mauri mustadrani, ika amba nde warengwa na hentsi wa foto hari assemblée, ika amba kapvatsi mtru ayo paro yo na assemblée, wala kasishwa ndo mitsuka ntsi amba ndo ifanyao. Nde Dhul Kamali, ika wamba rahi ntsu amba ministre des Affaires étrangères. Djanfari Sarkozy ngulo Ndzuwani. Ika amba pia zila tete za Ndzuwani zo vira nde mihono na uswarifu mwa nde hali utsao waona Azali. Haya, Ahmad Djanfari. Ndo ika amba ndo wavola i ministère ya ntrini? Ya msomo kwa. Halafu Salim Hafi. Ika amba directeur wa ntrini, wa iradio na itelevizio ya Komori. Nimwambia masababu, musipatsa deni ya peu. Wasika ratso pvendza amba wantru wailipva na kiswa halini, be pvanu ndrongo tsi zile amba pvanu kashindri stahamili. Pvani zitumpu mipaka, namna hana amba ika mwandzo alihani mwa iziri zo pvapvo, pvawanya waka pvapvo kabla ya wanyi na himtsolawa, mwa ikiri na uhana mtsolawa pvapvo. Basi kamsina hana meso. Wambilwa amba wana wa bapva lo wadje maze. Hakuna mwanadamu ikamba na ubinadamu, atsushinda stahamili mtru mwa ulezini. Katsosikira hata suku. Mzio tile ntsi yatru ni muyangamidze. Wananya wa Ngazidja wamuwalika amba nde mlo Ndzuwani namna hane. Amba msirumilwa, amdje mutsampu entsi yatru ini, neni ntsi ya pvadzima. Mtawalifu manatsa hari tsampu, wa irende mbie para, pare, maude nza kuno, pvani nyangu ligashi, ta igazi, ta, aki pvapva hitarumu. Wasi ntsi ndzima, wasi wantru wa pvadzima, riloleyana, ringiliyana, masiwali yatru yontsi. Msidja mwarumilwa na maadui mauri wani, wamwadja watsampu entsi yatru. Wananya Ndzuwani simwambia namba. Zitro za hidjiri pvanu. Mtru kia wananya Ndzuwani, irongoa amba pvale, pva officier Mngazidja na mrema mwangamidza. No. Officier wa i armée ya Azali. Wao ndo wantru warangamidzao pvanu. Nde sirikali mbovu inu ndo wantru warangamidzao pvanu. Nde wantru ika wamba waye, ika amba wana waye, nyangu wala wa Ndzuwani, hata wala wa Mwali, hata wala wa Ngazidja, pvata wa Maore, pvata na wadjeni, ika amba tseka wana ta uhususia wantru. Na wana Azali, wantru wo pia meso swali nda mahakama ya daula ya haki. Wana majeshi wa Komori, na mtahadhari. Leo pvani, Komori ibuzi simwangaliana. Kaisika pvale twamaa tru pia kensi hanyu dju, be tawani, tawani. Mwono mwananyanyu. Neni Major Hakim, mwananyanyu Capitaine Shazuli. Tsiwa harumwa haya maita, no mkasiwa mbapvani nde leo nde meso. Basi pvanu shama kensi pvani, wanyine ngamwavuka wadjao. Pvani rongoa pvani ya magarde corps ya Azali, ya isa waretwa wa Wandzuwani. Na wangina watsu aretiwa. Kula mtru asupsoni ona mwana watru mbali. Mana Azali asifikira amba ifanya halo dati baki pvanu ta 2030, baki pvanu ta adja aretishe wana wahe na ntsi, et cetera. Donc, tsa mwambia na muhime, mtsanganye nasi peuple, ritowe wantru wa peu wani pvani. Yo kaparo kamba pvani yo trop tard, mtru kamba hadjafanya ndjema. Na rihime ke pvadzima. Na mwangalizo za mparani si Shamsudini. Leo utaka subutu aribia tsena masiwani. Na udu wantru wakamva hara Azali halima. Udu mtru kamba amfanyia pombo. Wantru wasali warumwa mahusujudia. Ne kasila tsiha mangavu na tini. Azali kula mtru amona amba ana akili mpvavi wo lazima nani amwangamidze. Quel que soit pvahanu alawa. Akuna kwambia na pvani makomori. Wasika mba nde lo La Réunion pvani, appel ya La Réunion. Risira na mba lo pvani, ika faru yani rilague pvani ese matungi yatru. Be lazima ritsanganyihe, harumwa muonano mli bole, naka zi conditions za fapatana na uwade unu COVID-19, zisiruhusu, yani ronane, renyese masikitifu yatru, renyese ukamba kasida konazo ukamba ndezidjiro masilamu yatru, renyese idunia, riparanye na wananya pvadzima pia, wandru ndo watowe sirikali ya pewe ni kamba ndelo masilamu yatru. Sutumaini namba wananyatru, ritsomwirani suku rimwambiye namba, silinda katsuka amba préfet isa laguwa, ridjuwa amba pvale hali, itsokiri ronane, au kaitsokiri raonana. Mana katrula harumwa confinement, msijua amba ukaya, kayakiri. Na kara mna pvanu wandru sita ndo lazima ndo waparane pvanu hadisi, pvapvo kayakiri. Donc, inshallah taala, ritsodja rimwambiyeni tsena, suku itsoka amba ritsoonana, be, na yenshi Komori ya upvadzima. Haya, na angamiye wantru wa Azali, na waye Azali, na kakula kafiri likawamba lana wantru wanu. Wadjihenga ngi hankemba za maislamu. Walo na sura za maislamu na maumu ya makafiri. Mafundi simlindani mrongowe. Tsi nde Belwa hadja harongoa amba pvanu wantru wendo futsu wa mntru, wo kafiri tsi usilamu. Ehe, pvale wantru humua, halafu wandru wamdzihe, wandru wafutsu ye ngama wamtriye. Na zingozi le kamba dafa nazo, kaswaliwa, kantrini, kakafaniwa, kaoswa. Iyo nde, na wamba iyo usilamu. Basi wananya maislamu, na rimerike pvadzima, raika pvadzima, ritsushinda wantru wanu. Ni tsena ritsuwashinda, inshallah. Inshallah. Wa jazakumullahu khair. Naam, rishiya izo, mwanama, zuki wangu ya samba pvanu. Mrudi, Djafauni, mrudi niziredjeze, ukaya ngarimeyao, mdjitaharishe, wananyasi, wa masiwa, ra Mwali, ra Mndzuwani, ra Mngazidja, rilio harumwa le siwa la La Réunion, na wa Maore wale. Na no wa Maore, na no walo Komoro. Ridjaaliwa, ridjitayarisha na kabula, ridje rionane usiku, rionese ze ndrongoo zinu, huka zo tsi haki, ze ndrongoo zipvirao harumwa le siwa la Komoro. Baada ya yapvo, wona dju na dju, ngarendao raishiye mze wahangu, mze Ibrahima Sheikh, yarambiye ezilo horohoni hahe, nizo yadjuwao pvahe, ahukaya alhamdulillah, pvasi naye ngaridjuwao kaya karidjadjo hundra mindru rihime, hau mihono risekuwe, apvo ngeye ngamumniko le kaulu wakati wa pvaha. Kwezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waheshimiwa wahe masiwa yahatru yo mane, ro walo pvondze, harumwa ze ntsanantsa za ulemengu, ro walo hondani, harumwa ye masiwa yahatru, rangu Ndzuwani, hata Maore, hata Mwali, hata Ngazidja. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Si wa Mnyezi Mungu, rilawa ha Mnyezi Mungu, na iho ndo ridjo uredjea, ha Mnyezi Mungu. Inge, lazima rikosanyihe pvanu leo, riombe dua, raho wafu watukufu wahatru waroha, na ewahandani Sheikh Ilyasa Muhammad, mze mdzima wa harumwa walezi wahe Komori, wahe Ngazidja, wahe Hambu, waho mdji wa Mtsudje. He maarifa ya mdru ya belili ya wanadamu, yaenda hata wakati Mungu yakamhitari, yatsona mwanadamu yatsuka huishiliana naye. Re mtutu, re mhuu, re yaka harumwa ezi, re yaka harumwa opposition, re hata idja hwende ho wanadamu pia. Sha kaya pvo mlango dju wa Mnyezi Mungu hata adjaroha. Wana pia wo wanahe, wababa pia wo wananya, wadjomba pia wo wananya, wadzadze pia wo wanashe hahe, wo wandru washe hahe. Inge apvo wo mlezi mndru wa djina. Lazima rikosanyihe rimombe Mungu. Na mi bidhati, ina Hadji Mohamed Isa woyi, si wananya wandzani wahe hakuu, hakuu, hakuu. Nge apvo rikala ntsi Lindi, shitso shangu. Sa rikose mwananyasi, aroha hunu duniani. Ngapvo le tanga ikao yelo kalina paro zimiha. Na nde le tanga lahe mwana hatru, mdzima no walezi wahe masiwa, nande mwana hatru yangamiziwa oharumwa entsi ya Ndzuwani. Ikao le twarwa mulilio tsi la mwanadamu yahafa, sababu mndru udjo ufa ha mwezi, hafu ha mwaha, au hafu ha maha, sha ndeze mfiyo yafa zaka hwenda za ehentsi, ani zibuwe lekoli oharumwa emasiwa yahatru. Apvo emasiwa yahatru, rangu rilo ma républicains, depuis 75 hata pvaha, pvo kapvana daula hadje tso dziha mndru. Lazima idzihe. Sha ye safari ya leo, ye mwanadamu, owanadamu waro hapvo hari pvanu hata dje honde, woyi habuwa lekoli itso nyangu. Habuwa lekoli itso nyangu, haku, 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 ya usikitifu. Ikao inke dja ladhimu, ma opposition ike ndo wasikitiha ubahi. Sha itsoka uladhimu he masiwa, ena mndru ulo na roho. Raulo harumwa yezi, rautsi harumwa yezi utsutsaha siasa, ngeko yadjwamba walo harumwa opposition, tsoka uladhimu rike harumwa mswiba sontsi. He lekoli yabulwa, rangu leo tsi djintsi hwa nne, tsi djintsi hwa tsanu, ye mwananyasi woyi yaroha hunu duniani. Sa inu lekoli ndziro. Na mi ngamushukuriyo we mwananyasi Mohamed Said Mshangama, esa uzingara funvu kuu ho masiwani, sa ngo wambweza ladhimu notable yazambe, ngo wambweza ladhimu e maulama uwambe, ngo wambweza ladhimu e ma autorités wambe, nge udje wambe le funvu lahaho lahe radio yahaho. Yapvo, iyo nde kidhwamana, pvo lazima nimshukuriye ndo, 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 he le funvu wazingara ilo, esa tsishiya, eheli watarajamu, ye thème yahe mwana hatru yafa woyi. Huizingara kidhwamana, huyamba kidhwamana, ngarushukuriyawo. Se mwana woyi, tsi ndapvo yaulwa yahafa. Sha baada pvo yaulwa yahafa, nde lekoli yala ubulo ukaya katsudzihwa kikafiri, sa sihona hunu riliyo, inu ntsi ya kikafiri, sihone hele makafiri wakodzihwa. Si ngasina mazamo yahatru, ye upande wahe makafiri, upande watru si Islamu. Ngarono wandru, ngarendo mu madzihoni hore uno wandru wawe kabudzihwa oho wandru wahatru. Sha ndo ndeze mfiyo yadzihwa hata landa, oko ikadzihwa namna iyo. Iyo lekoli ndziro, ikao si ena Mkomori, haka uladhimu ya atamali, yake harumwa mswiba mdziro raha ne wasa. E mwanadamu yala hundulwa yarengwa, yafanywa e madziho ya mladhimu yahahe, wandru wala humrenga, wanazidjana wa maha 9. Wanazidjana wa maha 12, uwaswili 15. Apvo wandru wadwazi waka, wanazidjana wa maha 20. Amfikiri wandru wadwazi wa 30 na 40 kwadja timu wa tsanu honda 10. Yapvo iyo lekoli, itso nyangu, sa pvo wana wala, wesa waono. Wo msomo, eza wo izipviri, sha e wana wala, ena mwanadamu ikao harengele le funvu, ze ndrongoo zila hata urohoni heza djiri. Yeba yapvo entsi ngiyo na usalama. Yeba yentsi ngardjoka hwaswili harumwa usalama. Na sisi washashi hakuu. Pvanu eka pvendo djiri nkodo yapvo, riulane, ro walo harumwa yezi, rasi ritso harumwa yezi, apvo entsi yo tsi ngodjoka usalia ndruvu, apvo entsi yo tsi ngodjoka ubaki ndruvu, esa si wanadamu ikao si washashi hakuu, enge lekoli yabulwa Ndzuwani juzi. Yabulwa ho mdjini ikao e mwana wala hadzishiwa, Mirontsi. Wana wala wenda waundruwa, watowa, e mwana, e mze wahawo, mdjomba hawo, he heli yaheze mbuliyo yaulwaya, neze mfiyo yahafa, ne madziho yadzihwa. Latwarwa mo kwesa ila lekoli nkuu, tsodjo paro zimiha. Pvanu mutru iholwaya, sha hadzihwa, heli ya ladhimu. Pvanu Faiswali holwaya, Pvanu Ahamada ngazoholo aya. Hata dje honde hondo wontsi pia. Sha wanadamu wao, ngapvo ze rendement zayehwa, he namna wa ulwaya, ne mahakama heli ya ntsu pvadjoka, mahakama ya kweli, ya usabuzi, ne mahakama heli yadjoka ufanya. Sha woyi ze mfiyo yahafa, ne ze mfiyo yadzihwa, yakaudzihwa dje nyama, yende yatolwa. Ula mshindzi mwi ukahwe hantswa oharumwa yentsi, kao mshindzi ula, ngotsi ngodjo dondwa itarehi hata idje honde, nge uwo mswiba mdziro, ula mswiba mdziro atsu ladhimu opposition, hayi ya mbande idjuso ezi itswa, irentsi wandru walona yezi. Hau walona yezi amba ndo wambao, irentsi wandru watsoni opposition ni yezi. Letso kauladhimu ridjuhe sontsi rale mandza, rambe ukaya, tsi haki, tsi haki, tsi haki. Eza djiri karidja zibeshela marahaba. Na si ngarihabiliyo hadji kuu. Hayina mndru udjorenga funvu la uritsambaziza ye masiwa yahatru yo mararu, ye salo pvadzima. Rendo mbiyo rundelane rifanye mane. Yapvo emndru wo karina paro samihi. Reka riroha iho djoka ahira sha karina humsamihi. Reka ngasi hunu duniani sha ye mwanadamu wo, hawo wanadamu wao karina wasamihi. Esa emba djedje uyinu, yahemba udzima ili yahe masiwa yahatru yanu, inde mba amali rilo nayo. Karitsina mba amali itsondeyi. Sa Mngu adjaaliya nyi madhwamana ya daula, mrenge zo kaya, hayina sha ladhimu shike amali, yaho wazalendo wahe masiwa, yapvo, ya umanya huli yahanyu. Inge yapvo emba amali iliyo, ndapvo Mngazidja adjuwa utsanganyiha ina Mndzuwani. Mndzuwani adjuwa utsanganyiha ina Mmwali. Lelo Mmaore yandiso djusa she hitswa yesheleo wanduhuze. Ndo mwamala rilo nuwo, uwo, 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 uwo. Ngena pvo yakaya, si wandru wa damu ndzima, si wandru rala harumwa dini ndzima. Apvo ezo nde zimbapvi za ndrongoo rilo nazo. Ridja wakati tsa zinu, ngazendo zapvangulwa. Lazima rikoze. Ni pvanu ngamia, nkedja ladhimu nidje pvanu lelo, heshe lindisha he mwanama mwandzani wangu, esa tsifiwa ndrondrondro, ho wafati wa mze Iliasa, sheika aula, ndje pvanu nori wombeze dua, pvamwedja no tekeleza ukaya, omshindzi wahe hantsi wa Ndzuwani, Mirontsi, lelo ntsi hwane uhonda ya tsanu, ula tsi mshindzi mwangu, ula mshindzi yaka uladhimu nge ngasina wandru wa dini, wanyongohe, washemeze, nge ngasina wandru wa mila, wanyongohe, washemeze, pvatsina janibu tsoka yontsi pia, ika ngasina ma autorité, wanyongohe, washemeze, pvatsina mtsaha janibu, ya janibu fulani au janibu fulani. Baba ila mbuda nkuu raremwa ni Mnyezi Mungu. Yewe, karifikiri, baba hunu duniani ridja mbirioni, ngaridjo uroha. Nge hayizo, ze ndrongoo zabidi zinu, eza he mwana hatru ola, zadjiri Ndzuwani, si wasaya, karidja karadhi nizo, na si karitsi radhi nizo, na si karina paro karadhi nizo. No tsi ndapvo ya ulwaya, sa ngapvo ulwao wendji. Ulwao ne régime inu. Sha nde ze mfiyo yahafa, ne madziho yadzihwa. Yatsuparo djiriya mwanadamu shiumbe, eka tsi zinyama. Sha tsuparo djiriya ikafiri, ngeko yadjwamba Islamu. Karidja samihi wala karina usamihi, owenyi ufanya ze ndrongoo zila. Hata wakati nga udzima. Apvo baadhi yapvo kwezi. Ngapvo ye kiemba yakaukaziwa hudjumweza he mwana woyi. Na ndo wakati ulamau wa kamili, kadhi, onde mahakimu watru wa kidini, rawaswili Shaabani, tsi bahi ndele 10 la hwisa, ndeze 15 jours za hwisa za Shaabani, yashemeziza ye misihiri, yashemeziza ye dini, yashemeziza ye swala. Ze ndrongoo izo zarendeha ajali, yarengwa wakati rilo nuwo unu aloho magobani. Yewe, ngapvabulwao madrasa, ikawe madrasa iyo, entsi idjo kahandze balwa kena ushinde balwa. Ha? Huyaka mhuu wa dini mdzima, yahamba, yashemeziza izo Mnyezi Mungu yamba yambe. Zirendeha ajali, izo tsi ndrongoo nyangu, E maana, tsi ndapvo yavumbuwa Colonel Azali, ntsuamini. Esa Azali wo kapvatsi mwanadamu ya lazimu atsimvumbuwe. Re wa yezi, lazima ngudjo mvumbuwa yambe ze ndjema. Re wa opposition, lazima ngudjo mvumbuwa yambe ze mbi. Re mwanadamu ikao katsi opposition wala katsi yezi, sha eka haono ndrongoo ikao kazidja lazimu, hau zilazimu, lazima mvumbuwe. Nge, wo tsi nde mwanadamu wa mvumbulwa leo, yamba mwalimu, yahima, yahamba ndrongoo za dini, ngurengwa, yahabusiwa, yapvehwa omagobani. Nasi ridjuwa ukaya, Ramadhwani, woye uhudumulwa rangu Rajabu, hata Shaabani, hata ngeridje riwaswili Ramadhwani. Apvo ndo pvamba ko uremwa ze nkuni za Ramadhwani. Rajabu na Shaabani, iyo, eni yaumbiwa, wandru ka harumwa dini, na urenda zema, na ufunga tsumu, na hata heheli rilindo mfaume. Enge haizo, ze ndrongoo zarendwa, ze ndrongoo zarendwa fundi Izudini. Udjulwa he ismu ya Bulka, tsi ndo Abulka, tsi ndo Abulka. Zila tsi haki, zila tsi haki nyi wananyasi maulamau. Zila tsi haki nyi wananyasi mlo harumwa ye daula. Zila tsi haki nyi maraiya Komori. Yewe, eya we dini inu ngera ntswawe kentsi heli ya kantsi. Mimi ndjasoma. She Ramadhwani yo ndrongoo yatukuziwa haku, haku, haku. Ndjwamba hadisi naishiya no wasoma. Tsishiya ukaya ho wakati wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallama, bahi bwana Mtrume mtukufu wahatru, wo nde usamihi, wo nde mwekevu raha nasi piya, wo nde mwendza imani raha nasi piya, wo nde usuluhisho ze ndziro raha nasi piya, sha pvona pvanu pvoko yeka djuto, yeka subuti. Yatsaho msaada opvosoni mwe mfomiye. Yuka obligé yakubali, bahi tsishiya uka Muhammad swallallahu alayhi wa sallama, ha usiku, haka uhutubu. Haka uhutubu, baada ya pvala, wendo ho mimbarini, hadjusenga we ya handani, hakaza. Bahi pvo yakaza, pvo yadjusenga we yakaza, we maswahaba wahe wamwishiliya, hamba amin. Hadi hadjusenga we ya pvili tsena hakaza, hamba amina, ne maswahaba wishiya. Hadi hadjusenga we ya raru, ya raru ndiyo haka waswili o mimbarini ya hutubu. Hadi hamba amina. Baada pvala, hahutubu, e hutuba ihisa. Asi pvontsi waswali ye djumwa. Yena, e maswahaba wahahe. Baada pvale maswahaba wala wamzingiza, trendelwa ni Saidina Abubakar, wamzingiza inabii, wamwambia ukaya, ya Muhammad, releze, ba kudjarambiya, mbapvi ila kudjarambiya, nge ngarandzao ureleze, e maana waka wahenda o mihirabuni, uheza ho mimbarini, ngawe ya handani, wamba amina, ngawe ya pvili, wamba amina, ya raru, wamba amina, e fasiri ya pvala hindri, hamba yewa. Marhaba. Bahi pvala, ngawe ya handani ila, Djibrilu hanimiliya udingoni, baada Djibrilu wayanimiliya udingoni, hamba ukaya, tsirumiwa we, ne mfomi watru, ya Muhammad, tsamba ndje nihwambiye ukaya, haina mwanadamu udjo hwishiya huvumbulwa, kadja uswaliya, halaane mwanadamu uwo, pvangu tsamba amina, yapvo tsidjwamba. Tsipvali ngawe ya pvili. Tsendo, tsundru Djibrilu hanimiliya udingoni. Hanambiya ukaya, ya Muhammad, tsirumiwa we, ne mfomi watru, apvo ndapvo ndjo pvaha buruka, woyi yafungwa woyi. Tsirumiwa we, ne mfomi watru, ndje nihwambiye ukaya, haina mwanadamu yashinda, yakana no unono wahahe, yafunge Ramadhwani, rangu wo mwando wahayo. Tsena nyi wanazioni namwishe baba ngamwambo si wasaba nkaridja soma na pvanu risomba nafasi. Rangu wo mwando wahe Ramadhwani, Yasoma hata yafunga hata idje ihise ze tumu zo 30, zo 29. E mwanadamu uwo, yatsuhufiriliwa e madhambi yahahe. Yapvo, e mwanadamu uwo tsimlaani, pvangu tsamba amina, mi Muhammad. Yapvo tsidjwamba, apvo tsidjofanya, tsidjwamba no wendji ni yapvo. Engawe ya raru, woni hao mimbarini, tsi mundru Djibril wanimiliya udingoni. Hanambia uka tsirumiwa we, ne mfomi watru, mfomi wo mwandzani waho. Nihwambie ukaya, haina mwanadamu ikao hondro hawaswi, haenshi no wamzaya, na mdzadze hahe, na mbaba hahe, e mndru haenshi hondro hata idje ihise, e mwanadamu uwo, eze mazahe no wamzaya, kazidjatsonga ya ndjia mbepvoni, heze mazahe no wamzaya, tsilaane mwanadamu uwo, pvangu tsamba amina. Uwo nde nabii, uwo nde wa kheri wa hezi umbe, uwo nde wa kheri raha nasi pia, ngamwishiyao utukufu wa Ramadhani, nge pvala abuka hadjwamba. Ura waswili ze ntsuku 15 za Shaabani, abuka hadjwamba, hadjwamba misiri tsibulwa, hau hadjwamba tsiswali ze djamaa, hau hadjwamba ndo atsiswali traweha, hau hadjohamba ukaya, hena hali yontsi pia, ketsubidi rikosanyihe pvadzima, hahomba Mnyezi Mungu enge haizo. Ze lekoli mbili zabulwa zinu zidja nene, na nde lekoli yahe madziho, ya hakimu, yadzishiwa harumwa she isiwa sha Ndzuwani, yadzihwa djeshe nyama, yakahenda yafakulwa yahezwa apvo dju, yadje yafanywe madziho ya mladhimu, o wana waka humtowa ho dindini iho, wana wa 8 ans, hata idje waswili 20 ans. Yo université nkuu yabulwa wo wana no wadjuhu ne zilembwe zahatru. Université ya... Nda yinu ya pvili yahe kadhi, hakimu wa bavu, yashemeziza, yahamba ukaya yewe, naredjei o misirini, naredjei ze djamaa, naresheleze zo Mungu na mtrume wahamba, redjei ze djamaa, tsazindza rende ha ajali, yenda uloho magobani, iyo université ya pvili, enge mimi, hautimizi emirongozi yahangu. Baba nweni shahadja isho shisa ngashirohao. Hawe shahadja isho shisa shiroha. Enge pvanu ye régime ya Azali Assoumani. Yo reka ngere ngoma kati mashashi, reka dja usha yo isa iroha isa ina shadja, isho ngashipvwao. Sha pvapvanga mumrongozoni, nyi wana hatru, wahe daula ya haki, apvapva nda bo Docteur Shami, wena Fardi rilo pvanu sina ye, na Hadji wa Mbaye Swalihi, na Faridi, na nyi wana hatru hata idje waswili, baba mndru aziye tsodomba ukaya, na trende rilawe wana baki. Pvanu ye daula ya haki, ngedjo hudja, ye état de droit, ngedjo hudja, sha ne hudumlwa na tasi, ritsidjo redjei pvadziro rahana pvanu riliyo. Ne hudumlwa na tasi, ne mahudumu ya ilazimu yehudumlwa, pvanu ngapvo ye foti yahe madhwamana wahuu wa daula. She foti yo yontsi pia, Dundi, we kapviri mlango djuho ndjia. Sha Dundi, we upviro dirishani, we kudjesa pviro dirishani ya ndjia. Na Dundi, emana heze mbwade mbi zilo Komori, harumwa emasiwa yahatru. Surtout zazidi rangu 75, hata idje waswili pvanu rilo na 45 ans ya ungwana. Pvatsu président nga mdzima, yashinda yahantsi tarehi, yahe ntsi ila, ilo ya ushukuriwa, au ilo ya uhimidia. Sha hena wakati ratimizi manda, ritsingo hamba kapvatsi udziro ngena unu. Zila, ngapvo elawama he madhwamana, sha ngapvo elawama tsena yahe maundi yafanywe hazi iyo. Esa Dundi, ilo, lo ukantsi ya ulo mwade, linwe damu. Libaliye mikrobu yahe damu yahe ulo mwade lidja likantsi ulo mnono. Wo wade undjia ye ulo mnono. Izo nde zarihundra. Ndo wanadamu ikao, warende hadja maundi, o wandru wao wakantsi uka, haina yezi ya hadja. Haina yezi ya hadja. Lazima wafanye na taratibu zontsi pia. Wapihe zila, wairenge zo kayo yahao. Ili ola atrende arende he mndru tsi hindru. Owamdunga warende handru hatso hindru. Neza hawo zidokiri. Enge ngarandzao, nyi wana, na mwaza bo Docteur Shami. Mtsahe, ema professeur wa médecine wahu, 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 wahu. Wasindivu. Wenu wananyaho. Karende hata, eni wadjo hundra waswili ye état de droit, rekari waswili sinanyi, rekari la wanganyi, sha mfanye shawiri hata pvatsahwa le dalo mdjumwe malalao, lidjo urulilia ye maundi, yalo Komori, yalawe pia, pvake unono wa kweli, oharumwa ye Komori yahatru. Baya weka ye maundi yawo, ye mndru wopvira dirishani adjipvurize hafu katsi, ye mndru wopvira mvuvuni yandjiye katsi, ye mndru apvo wakati ula, ena mndru djo swano wade mwi wahahe ngudjo faeshe, sha kana humbisa wadunga apvo. Enge hayizo, ngariombeyao, état de droit yidje, kangwapvendze, ngariombeyao, ye ezi yahe daula haki yidje, sha eka yidja, na ike daula haki ya kweli, ngamuonao pvanu Abdallah Abdou Hassane yawaswili. Ola kadja viole Abdallah Abdou Hassane. Abdallah Abdou Hassane ola kadjeba, sha ula hakantsi harumwa ze ezi zontsi pia zidjao. Yafanya critique na autocritique, na izo nde heli zentsi pia zifanyao. Zono wana ikao iyo nde rôle yahao. Abdallah akantsi afanya critique na autocritique. Kapvatsi mkaribu mwahe. Raha na Mwinyi Baraka yala ntsudjini yenaye. Nopvo Mwinyi Baraka yaka, nezo wakati yaka gouverneur, kedja tsongeze ike Abdallah kadja ka humcritique. Hatsoka ufanya critique yo wakati uwo, hata idje waswili, Sambi hamfanyiyayo, Ikililu hamfanyiyayo, hata idje undru wanadamu wa pia. Lelo, sasi ridja mwamba kapvatsi dictature, esa kweli inu ndziro raha na dictature. Yo inu ndziro raha na dictature. Enge Abdallah wakati lono unu, uwo mndru yaparswa ndziani, yarengwa. Eka hendo fanya maandamano, ko kadja wahi yafanya, ko yadjo amba no ko djumwa apvo, e mndru yazilwa yatsende lopitali. Sha yatsosamizwa yende santé militaire, ba ndi hwadjo henda atimizizwa iho. Enge, eshiwara shanyu shisa shiroha. Wanadamu wafanya mpango, Abdallah yolwa yafe, hau yafungwa ye 5 ans, wesa waroha. Ngwadja ila otsa wanadamu alo hule naye. Sa wo Swalihi djaye tsola havumbulwa, wala ntsudjini. Wo Omar, wo Mngazidja. Moroni. Moroni. Wo tsiye wasamba hadji tsi ndrondomi almuradi, yewe. Ngarinoteo. Apvo wanadamu wawe na Mngu tswandziwa waruma ze faridi wanu watsingo handziha. Ze faridi watsingo handziha. Kamweshela Mngu, mweshela wanadamu. Ba ntsu amini ukaya Abdallah shitsongezo yandzwa yolwaya. Ndapvo yaka kwa mbonga sikirwa ukasukiri. Sha ndapvo yaka wanadamu wendji wamba, Abdallah, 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 ripvesha marahaba. Ntsu amini ukaya emana Djibrilu yatsaha yolwaya pvulwa shehitswa. Ndapvo yasaidiyao ezirewe ne mamasikini, no emafukara, no wandru watsona mbapva mbola la tedje hondo. Sha ndapvo yaka pvapvo wandru wambo Djibrilu, Djibrilu, Djibrilu. Emana Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Yafao Shomani Djankuhu. Tsi ndapvo yakaya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi haka raisi, hawamba ngena djaraha fulani udjau, sha ndapvo yaka wanadamu, wahamba Sambi, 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 Sambi. Ayi, nge yapvo ye Komori yahatru kwezi, ketsu ladhimu, ye udjofanya ndjema, ya honorewa, ye udjofanya mbi, ya mbo katsi haki, apvo ridja harumwa udziro. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Namu rangu ndo wakati wa pvaha. Mwishiya nyinyi watukufu, mwaridunga rangu ndo wakati randisa ye émission yinu hata idjo hundra pvaha, mwahundrihana na wandru 277. Ngarimbesheleao ni marahaba. Apvo nge apvo ngaridjo umeya e Fatiha, raha ridja roha pvanu, eka Mngu apvendze, ridjo waswili o malahoni hatru ha salama salimini. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم نشرح لك صدرك. ووضعنا عنك وزرك. الذي أنقض ظهرك. ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Mwenyezi Mungu naritolee Azali wa ika Mungu apvendza haraka. Amin. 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 Heni mndru wa pewu harumwa ntsi yahatru ulo na fikira mbi yahangamize ntsi yahatru. Mwenyezi Mungu namtowe ya haraka, insha Allah Taala. Amin. Ngariombeao, haina mndru udjokana heri, udjokana akili, udjokana imani, udjokana ndrongo za kweli yandzo yaendese Komori, Mngu ndo yambehe. Sa haina mndru udjokandza ulo na fikira mbi, ya utsaha yangamize masiwa hatru, ya utsaha faida za kinafsia. Mwenyezi Mungu atsimuheze, wala tsiparo muheza duniani, insha Allah Taala. Amin. Angalia na telefoni yangu yo. Mufari. Ayi, tiye roho rena. Siyo babo.